Shalom, Bapak Ibu, Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Izinkan saya, Pendeta Benny Bonania Eksiagian, Pendeta HKBP Resort Serang, Distrik 21 Banten. Salam, Horas, salam sejahtera bagi kita sekalian. Puji syukur kepada Tuhan karena kasih dan anugerahnya yang senantiasa menyertai kita melewati masa-masa pandemi dalam 2 tahun ini dan dalam tahun 2021 ini. Kita masih berada di masa pandemi, oleh sebab itu perayaan Natal yang kita laksanakan di gereja masih sangat terbatas sesuai dengan anjuran dari pemerintah kita. Tetapi saya mengajak saudara-saudara sekalian untuk tetap bersuka cita. Yang tidak boleh hadir dalam Horas madihita salhutna. Songona takas diobason dihamuaka ruas nihuria na huhaholongi hami nunga jongjong hami nuaing dison aka perhalado na pinarar ni tuhata di bagasan las niroha di parjupangatta di pesta Natal sadarion torop aka ruas nihuria na subuy nuaing rap marpungu hita di bagas coroon ikon madohoti perayaan Natalon sia tonga-tonga ni bagas nasida sialah hamamasa ni pandemi COVID-10 sia alani manunga sadaro hanami saluhutna laho mamakulingi hamua karuas nihuria na huhaholongi hami nama dohoti acara ibadon sia tonga-tonga ni bagas muna nang dihamua karuas ni huria nabui rap dohot tami di bagas joroon sian serep dohot uduk ni rohanami di bagas alas ni rohaman waing hami lau pasahato tuhamu saluhutna tabi selamat hari Natal nami rak madok mahita saluhutna selamat hari Natal ma dihamuna Horas ma dihita salu nahudul mahita.
Mangasahon pandongan yoni debata pardenggan basai nungasahat hitan waing tu ari pesta Natal parjolo di tahun 2020 sadarion alani jumolo ma pinasat tuhamu selamat Natal madihamu saluhutna. Selamat Natal matutunang dihamu parhala donami. Di suarahon pesta Natal sadarion do tuhita marhite topik namandok Jesus sipalua portibion alani dang tagamon mabiar behita ale mangulu mahita di bagasan lasni roha godang. Lasni roha godang do dibuat Tuhan Yesus tuhita. Persaulani sadok bangsoi. Ido ubahe narohami sadarion manopot bagas joroon. Lau mamuji doho pasangapon debata para sirohai. Atong halasonot tama sadarion hinabalga ni asidot holong ni rohan di debata marhite nong tubuh si paluay di hasianganon bahen haluaon dohot hanguluan nasa leleng ni leleng na diita. Atong siya nasa roha tamole atehon madenggan basana na sumurungi tapuci ma ibana maredde mahita. Hite-hite goarni debata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni todi porbadia na tumopa langit dohot tanoon amen. Nunga tubuh dihita sada poso-poso dilehon tuhita sada anak papetua barana do sogot harajaun jala bahenon na goarna si partahi halongangan ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna Raja ni hadameon, edeo kamu masada ede nai baru di Jahoba, edehon ma Jahoba ale saddo tanoon, pajojor hamuma di tonga-tonga ni akasi pelebego hamulion nai, marsoba mahamu tu Jahoba marpahean na marhadohoan, akahitir mahamu maradopon ibana, ale isi ni saddo tanoon, amen, haleluya. Haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata ama nami na di Banua Gijang, mandok moliate do hami tuho ala ni godang ni asi do tolong ni roham di hami, ay di basa-basa hokko do anakmu nasasadai tuhami, na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana sian dosa, dohot sian hamatian saleleng ni lelengna, hupangido hami tuho say sodangi marohanami na holomi, marhite-hite tod di porbadia, akup ni isay parohai mahami, asa huboto hami mandok moliate tuho, asa tarapul situturo hanami di hagogotan, dohod di pangunjunan, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
mapati ni debata di pesta Natal parjolo sadarion, imana tarsurat di Lukas 2 ayat 10b. Unang mabiar hamu, ay barita halalas ni roha godang dohu buat tuhamuna, parsaulian ni sadok bangsoi, atong ramangido gogo mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulawan na hobar tupatikmi. Amen. Dosata tu adopani debata martangi yang mahita, ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, parasi roh hami dahami nadangolon, narodo hami tujolo manopoti dosa nami nagodangi, di bagasan hajahatot do hami tubu, jaladang adong haporsiaon di bagasan rohanami hian, saluhud do hami manibil sian akadalanmu, macai godang do pangalosion nami di patikmu, alai ingot mahami ale Tuhan, ala ni denggan ni basam dohot asini roham, say unang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami, dohot pangalosion nami, say ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan ni basam ala ni goarmu, ale Tuhan Yesus, marpamuati maroham,
di dosa nami nagodangi. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesa ni dosata. Songono doholong ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na saliling nililing na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amin. Tabege mahata ni debata turpuk epistel di ari pesta Natal Parjolo Sadarion imana tarsurat di buku ni panurirang Yesaya biddu 62 ayat 1 ayat 12. Nunga hudokon tu atas parimu ale Jerusalem aka parjaga manipat ari manipat borngin tok tongdang olo sipna sida hamu ale akana pasingoton Sion tu Jehovah unang tung marpatsadian hamu. Ibana pe unang tung marpasadian luas hamu. Paima di paho Jerusalem jala di bahen marbarita di tanaon. Nunga pola maruari Jehovah tu siamunna doho tu tangan ni hagogonna nasotupa belehonokku emem panganon ni aka musum. Jala na sotupabe inumon ni halak sileban tua anggurmu naung hinangalutonmu. Ikon laos halak na papungupunguhon mangaton emei huhut mamuji Jehovah. Jala laos halak na majaktarhon manginum tuak angguri di aka alaman ni habadioku. Ruar mahamu sian aka harbangan. Separ hornop hamu dalan dibangsui, paletes hamu dalan balobungi, paduru hamu aka batu, patidang hamu mapartonggol di tonga-tonga ni aka bangso. Idama nunga pola martiting Jehovah ro di ujung ni tanoon, pabuah hamu man Sion, idama nunga roh hatuaumi, idama ihut maibana do upana. Jala pamamalosona di jolona. Jadi guarani halak manasida bangso nabadia akan apinalua ni Jehovah jala hotar goarna hina holongan huta naso sita dikonoton be ido sahatna martua do akan atumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin.
dakon maha porsiao tai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiao di sadok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargogo na sutu dosa na tumo palangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon si Maria na gabe-gabean siatod di porbadia andorang sohabubuhan ido to hatta na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di haut mas na tua tuban watoro dung di tano na mangulu di hari patuduhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamu di bata Jehova amanai pargogo na satu dosani di sima manguhumi halak na mangulu dot na mate Jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasisani dosa, dohot di hatai na mandok, mulak mangulu sohot dagi ni halak na umate, dohot di hanguluan na surasuda. Amin. Sunggul-sunggul dihita na parjolo, sadarion Sabtu 25 Desember 2021, ima pesta parjolo parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus dung sipul parminggon di garejaon udutatama marulaon nabadia kebaktian HKBP Serang masuk pukul 5.30 dohot pukul 11 wib HKBP Cikande masuk pukul 10 sadawib napaduahon marsogot Minggu 26 Desember 2021 ima pesta paduahon parningotan ari hatu tubuh ni Tuhan Yesus dipatupado disi ulaon sakramen padidio nabadia kebaktian HKBP Maranatha masuk pukul 8 wib HKBP Serang masuk pukul 6 dohot 10.15 wib HKBP Cikande masuk pukul 10.15 wib songoni masahat ni sunggul-sunggul di tonga-tongata marede mahita. Ima mangaramoti ate-ate dohot nasa pikiramu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus Tuhatai barita lasni roha barita nauli di pesta Natalta na parjulu tahun 2020 sadaon imasian evangelium ni si Lukas bidudua mamuka ayat sada rodi ayat pitu songonon ma hatani tuhata dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus ikon suratan nasajolma di gonggomanna pamilango parjulu mai uju di gonggom isi Kirenius tano Syria jadi borhat masa sudi asadi surati ganup tubona ni pinasana
borhat manang si Joseph na siyang Galilea, siya Nazaret na kok tulwa Judea, tuhutani si Daud na margoar Bethlehem, ala siya peparan jala margani si Daud ibana, pasurato dirina, rabdoho si Maria orwan nai naung gabi-gabian. Jadi di sini nasida gokma arini hanguluanna, ditubuhom ma anak buah bajuna, diborhos ma, dipiakom ma tubagasan panggagatan, ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Ima sahatna akadongan na hinokop ni Kristus turpuk jami taon ima peristiwa Natal na perjului. Ate biharu pani dia katikina perpudion ala naung tumat cai ribur semarak jala di patupa merhiti-hiti aka kreasi nabui mabain las situturo hatta ribur aka pesta Natal parningotan hatu tubuni Yesusi alayanggo di Natal tasadarion dibuat jolo hitam mulak musim marningot. Seperti apa sih peristiwa kelahiran Yesus itu? Ima naung rap tabigi nakaning. Ternyata Natal yang pertama itu memiliki keterkaitan dengan beberapa hal. Jalasianiduan non uhalotta membuat tonani jami tahun. Selain Natal itu memiliki keterkaitan dengan beberapa hal tersebut, nah pasti takasdo didok di bagasan turpuhon pabua si Maria martunangan do pedoho si Joseph jala hati hai didok lahu gok nama ari hanguluanna, bahkan gok maari hanguluanna. Buma dapat tabayakon berarti si Maria hati hai nunga satabi hamil tua ibana. Alai ala dong kebijakan ni kekaisaran Romawi, pemerintah Romawi hati hai naikon patupahon sensus didok di si pasurato diri sada kebijakan pemerintahan Romawi hati hai didok nadeba bagian ni strategi ni pemerintahan Romawi mai lau memastikan sedia godang do warga negara Romawi jalasianima bui boton nasida bahado tingkat kepatutan lau manggarar pajak tu pemerintahan Romawi hati hai. Idoben na dibain kesari sada pareta ikomulak sude tubonani pinasana. Ikomulak sude tu hutana tubona pasogina karena akan dilaksanakan sensus kependudukan hati hai. Di situasi ima, di situasi ni si Maria, doho si Joseph nato tu tok tong do penasida di bagasan pergumulan karena mereka harus menjalani jalan yang sudah ditetapkan oleh Tuhan. Sekalipun itu sungguh berbeda dengan apa yang menjadi tradisi kemanusiaan ketika itu. Apa yang menjadi hukum hidup kemanusiaan ketika itu. Bodo dapat tawayakon ahama nadong di bagasan rohani si Maria do si Joseph di bagasa sia bulani. Nah pasti ra
anggua kahata-hata nasosuman, tuduhan-tuduhan tunasida, sudah pasti banyak itu. Adong mana madokon, MBA inna. Adong mana madokon, martingkap pamatang, HP sunamuli dope. Di situasi nasongoni, ikut dope ikom mardalan borhat si Maria doho si Joseph. Songon bagian ni tanggung jawab kewarganegaraan ni nasida. Ikom mulak nasida tuhuta hatubuanna. Laho mencatatkan diri mereka. Madohoti sensus naung pinatorang nakkaning. Alaya kadongat tahu si mata bereng. Songonima di bahet debata. Songonima hama masa ni Natal na parjului. Asa saud. Lomoni rohani debata. Ternyata pemerintahan, ternyata Kaisar Agustus harus menetapkan kebijakan itu. Anggona dia madok, asa tabba do pajak, asa terdata do sedia torok ni warga negara. Idu anggona dia madok. Tapi ternyata anggo panurirang nika madok, do adorakso Natali di Mika 5 ayat sada. Ternyata di sandung adidok, alay anggo ho ale Betlehem Efrata. Mamet hudo konian anggo tuk pola jujuron tuak kahuta maribu-ribu ducuda. Hape siakodo haroroan ni nagabi panggonggomi di Israel jala aka haroroanna sian nahinan sian aka arina robi saleleng ni leleng. Dunia ketika itu boleh melihat itu hanya sebagai kebijakan yang bersifat duniawi. Ahana pinatupani Kaisar Agustus hati-hai melihat itu hanya sebagai kebijakan-kebijakan program-program yang sifatnya duniawi. Tapi ternyata daw edawa doraksui nung adi suara ho panurirang nika naikot di Betlehem hutana metido tubuh si panuai. Naikot di Betlehem di Efrata natarguar hutana pame metuido. Inganan haso sorang ni si paluai. Asana perjulu sahali oddo nanaing berengot bohado hita songon warga negara udok majo warga negara Indonesia ale naung laskuhu do sasitonga diguari hita warga negara kerajaan Allah. Jadi di dua kewarganegaraan tanuaing dan boibe hita rupani mamereng holas sesada sisi sesada sudut pandang manangahana masa di tonga-tonga ni Portibion. Dan boibe hita rupani dos songon halak. Nasosaha porsiao dohot tita mamereng sudiaka dinamika pardalanan ni Portibion. Tambui. Alay ngekot taida songosada bingkai. Naung nirancang ni debata. Yang sudah dirancang oleh Tuhan. Songo jamitan nabodari. Naung dipauli Jerusalem naib barui. Jadi ikoboido kita akadongan nakina holongan. Ikon taida do sudena masana di Portibion dalam rangka Tuhan berkarya termasuk mahama masa ni pandemion. Iko persia do kita ini bukan sekedar gejala alam saja. Dakola sebatas nama sabotion alai songon na persia kita tutuhata Yesus Kristus. Iko boidu taida jalataha porsiai. Pabua merhiti-hiti akan nama saupe. Tuhan berkarya dalam rangka memulihkan kehidupan
kita. Oma berita Natal na perjulo di kita. Di pesta Natal tanah perjulon. Ikut tapauba do mindset cara berpikir tama mereng. Manang bahasa na asing. Kita tidak boleh lagi berpikir melulu berpikir secara duniawi saja. Termasuk akan kebijakan-kebijakan na tubuh di tonga-tonga ni akan na mangarajai di tonga-tonga ni Portibion. Manang ikut dohonot tado. Aha pena masa. Songo dia pena terjadi di tonga-tonga ni Sadok Portibion. Percayalah itu punya makna dan bagian dari rancangan Tuhan untuk dunia ini. Dan juga tentu untuk kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Dan apalah bui jupang rupani sumber. Dan apalah bui dapok niba jinaha aka buku-buku. Manang na songo dia do si Joseph. Dohot si Maria hati hai. Songon parugamu Yahudi nasida. Apakah mereka ingat, apakah mereka tahu bahwa jauh sebelum mereka Nabi Mika sudah menyatakan itu. Sasitongan yan anggo dibuat nasida hadu muanna. Diboto nasida do si padua do na naik sorangi. Ngadi suarho panurirang Mika ya do raksana sida. Udok dang apala Jepang aka informasi taringot tusi. Apakah Maria dan Yusuf juga tahu? Pabuan nasida iko porhat iko mulak. Tubona ni pinasana. Bukan saja untuk memenuhi titah Kaisar Agustus. Alai nasida sasitonga. Mamulus naung pinatikon ni debata. O mana perjolo sahali aka amanginang. Asam molo didokon di tema ni Natalta Jesus si palua Portibion. Nang ditogi kodo kita marhite pesta Natalon memiliki cara pandang yang benar. Bohado asam malua Portibion sian gudangnya kahamolon. Bohado asam malua Portibion siap pangarajaion ni akan amarkuaso di Portibion. Molo didok bohado asa ujak jongjong harajaon ni debata di Portibion. Ya kita harus tampil. Kita harus hadir memberi makna. Sudi manangaha aka namasa di Portibion. Ikut terjuru kita memaknai sebagai bagian dari karya Tuhan. Napa duahon masuk mahita tu hadirion ni si Joseph doho si Maria. Nah betul-betul dipakai debata bagian ni karya penyelamatan ini. Anggon waingon totu ngamaul tarjalo rohatta nama sai. Sangat sulit kita bisa menerima itu. Alai di paterida hodo proses itu tidak dang rupani itor songoni di dok debata manang songoni di pamasa debata. Dada itor tarjalo rohani nasidai di mulana. Alai pada akhirnya mereka juga melihat bahwa rancangan itu karya Tuhan itu tidak saja bersifat umum, tidak saja bersifat pada kebijakan-kebijakan besar. Namasa di tonga-tonga ni Portibion. Alai takas do karya itu, karya Tuhan itu juga mengubah kehidupan Yusuf dan Maria ketika itu. Anggo di mulana nunga ditahi si Joseph ninna naing manirakon si Maria oroan nai. Tadinya Yusuf mau mengambil zona nyaman saja. Tutu holong dorohana tu si Maria. Tutu holong dorohana. Alai daktar jalo rohana nama sai.
Ala memang dipatik ni hajahudion. Mulopona adok sada paropuan na mardenggap pamatang, so takas ise donganna, so takas ise pasanganna. Itu akan dilempar batu, dihukum mati. Alanido, Juji si Joseph bodimulana, dia mau mengambil zona nyaman saja. Dipikiri rohana lo lau manirakon. Alai dung diorai debata ibana, merhite hite suru-suruani, dipeok mahatai, didongani, dijaga, ditogu-togu, dirupi ibana ma si Maria mengadupi nama saya. Songonido nak si Maria. Dimulana daktar calo rohanai. Bagaimana itu mungkin Tuhan? Buhado parsau ni. Alai dung takas torang. Dipasaha suru-suruani. Ia nanaing sorangi. Ima nasihat toddi ni debata. Jalaido si paluai. Kalimat terakhir yang disampaikan oleh Maria. Sesau ma lomoni roham. Hama kadongan nahina holongan. Asa barita Natal na padua kod di kita di pesta Natal tasadarion. Bohado kita marsiajar songo si Maria doho si Joseph na marhauduhon tu debata. Mereka tidak saja belajar untuk memiliki pengetahuan tentang apa yang difirmankan oleh Tuhan, tentang apa yang ditetapkan oleh Tuhan. Alelubi siani takas tarida dingolu ni nasida ima hauluon hauduhon ni nasida nangpe sipata di tonga-tonga ni portibion bodo aka marumakon kontroversial di pikiran ni si hatoropan nama saya. Tetapi bukankah Yusuf dan Maria sudah menunjukkan kesetiaan mereka? Setia donasida songon warga negara ni pemerintahan Romawi. Alai lumobi setia donasida lau pasauton sakap ni debata. Uduk donasida. Asoma nama cayarga nama carikot di hita akadongan nahina holongan. Yakin duhani anggo soal kemampuan ni hita jolma lau manguhal parbinotoata sian hata ni debata. Ngatung targuar hitau nakana pistara kana malo. Akana ringgas do hita majaha hata ni debata. Alai dipakulingi do hita di pesta Natal tasadarion. Ikos songo si Maria do si Josepi do kita. Ikon uduk mangului ahana sinuru ni debata. Ikon uduk mangului asa saut lomoni rohani debata. Asana duoma akadongan nahina holongan. Nama cayargai kotapeo. Berita las niroha di pesta Natal tahun. Asa tutuma di palua debata portibion. Asa tutuma malua portibion. Pinaluan itu hatta Yesus Kristus. Termasuk maau hadirioku nang hamu hita akaruas ni huria. Asa tutuma hita dapotan haluaon hinorhon ni pesta Natal ta sadarion. Ikom marsiajar mahita marhauduhon asa saut lomoni rohani debata. Ima naung binuhulna, ima naung tinotoponna. Ikom malua do portibion mamongoti hanguduan nai baru. Dangbe marwaso dosai makukupi madodoni ngolu ni akana persea. Ikom malua do hita sahat tu hangoluan nasora suda nungaro Jesus lau palua hokita alani uduk mahita tu debata ta oloi ta hangoluhom ma parsuruon ni debata dingoluta gano marsada-sada. Amen martangiang mahita. Mauliate ma rohanami di ho ali Jehova Tuhan nami. Patau mahami tutu asabui hubilang-bilangi hami. Pabuan na mangula doho disadok na masa di tonga-tonga ni portibion. Imalau pasauton lomoni roham.
Edang di halomo hoko Tuhan nanggusada pesianak kanatino pamikom mago. Alaikon mangulu saliling ni liling nado nasa na tinopami. Ali Jehovah Tuhan nami, patau hami, asa toktong marhiti-hiti akan masa di portibion, lam takkas suboto hami, holong ni roham, kuasom, nanaing papatarommu di portibion. Patau hami, asa marhau duhok kami tuho, ainung apola roho tu portibion makokop hami. Imasilua nami nau marga di pesta Natal nami sadarion. Molo uduk kami mangului nasa hatam. Molo uduk kami makanguluhon pakokok mi. Mauliate madihuali Jehovah. Tamama tutu hasangapod diho. Jala hadameom ma dihami natinopami. Mangasahon guarmu mali Jesus Kristus. Jaloma tangiang ilihilik nami. Amin. Tapujima tuhata marede hita hu tapapunguma pilihan sada A, sada B, dohot pilihan 2. Marende
di suarahon hatani tu hatta dosa dari tu hita pabua di bagasan panggaga tado Jesus natubui di borhos jala di piakon ala swadong inganan na asing di parmianan na sida di patuduhonido haserepon ni rohana mamukka sian hatutubuna Hasangapon ma di debata na digijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomwani. nunga tubu tuhani nang di bagasar rohat taganub taborhos maibana di bagasar rohat tabi ibana ma napatauhon dohot mangalihong gogo di hita lau mangadupi na sarumang ni parnguluon na sipata ikom mamulus galubang ni portibion Hasangapon ma di debata na digijang, dame ma di tanoon, dia kajol ma halomwani. dada kholat dingulu portibion padongan yon ni debata di hita alai marhite hatu tubuh ni Jesus dilehod do di hita haluaon sian gonggoman ni dosa dohot hamatean mabay kita bolas mamungoti hangoduan na saliling nileleng na alani i gok puji-pujian marohat hatu ibana na uktubui lau pasangapon ibana gano pari tapasahat mapiliata martangyang mahita ali debata amanami na di banua gijang hodo harorwan ni saluhut sile holehon na dengkat dohot nasa libasa na mau diutus kupasahat hami masian na nilihom itu hami pilihan nami tuho sejalo may gabi uap na hucus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasiang hami pilihanon pati buluho karajaom di tonga-tongani kuriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti-hiti toddim asalam hutadda hami gudang ni sile hole homitu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amin Tuhan debata na toktong na somarmula na somarpatsohotan kupuji hami maho ala saut sude tahim naung sinakakmu at dorang somarujaha dope hasiang anon dang tarabat sibulis sakakmu dang sudat tahim nabadiai di bahedusa nami ala ni holong ni roham nabalga naso haduduani di baheni mauliate marohanami tuho ala naung saut sakakmu ima parsurum di anakmu gabe si palua jala si pangolu di hami asamalua hami siat dosa hamatean doho sian uhum jala masohot hami mangulahud dosa oppe saya si maroham di hami tugihom mahami tu anakmu say bahe mahami gabe si luam tu ibana asa upani halo jaun na hami ala natinaon na berniti dohot hangaluton humokop hami asa ibana na puna hami jala hami na puna ibana say sungguli mahuriam sadarion asa diingot habal gaumu dohot haroron ni anakmu gabe jolma laho panguluho kami pardosa
Saya sungguh lima akapar halado di huriam, memaritahon barita nau di itu saluhut halak naung patar hasangapomu, jalan naung jupang dame doho hasonangan. Saya lehom ma pitu nau kaptu halak sipili begu, doho tu parugamo na asing. Asarona sida mangului Tuhan nami Yesus Kristus. Saya rajai masaluhu raja dohot akasuruanna. Asa diboto na sida naung dilihoko raja, jala Tuhan na sumurungiro di saliling nililingna. Selehong gugu tu akan di bagasa pangujunan, apuli akan marsak, jala palua akan targugut. Saya tatap jala odingi akan pinaburu-buru ni halak ala ni guarmo. Saya dongani jala pasu-pasu hami sudi akan nama godang rodi danak di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin alia manami na di Banua Gijang saya pinarbadia maguarmo. Saya Roma haraja omu. Saya saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugi hotu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Pasu-pasu siat tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di dopak ko Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopak ko Tuhan debatama buhina tuho jala di pasaor ko madamena tu todim. Shalom, selamat Natal madihita. Dak pola merek behita sakudulata ala hola satok kiddo pangaradio tu ulaun nabadia. Shalom,
Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus, izinkan saya, Pendeta Beni Bonaniaik Siagian, Pendeta HKBP Resort Serang, Distrik 21 Banten. Salam, Horas, salam sejahtera bagi kita sekalian. Puji syukur kepada Tuhan karena kasih dan anugerahnya yang senantiasa menyertai kita melewati masa-masa pandemi dalam 2 tahun ini dan dalam tahun 2021 ini. Kita masih berada di masa pandemi, oleh sebab itu perayaan Natal yang kita laksanakan di gereja masih sangat terbatas sesuai dengan anjuran dari pemerintah kita. Tetapi saya mengajak saudara-saudara sekalian untuk tetap bersukacita. Yang tidak boleh hadir dalam ibadah perayaan Natal di gereja kita. Gereja kita melayani perayaan Natal melalui live streaming. Ikutilah setiap ibadah perayaan Natal di channel YouTube kita HKBP Serang. Shalom. Jemaat yang dikasihi Tuhan, saya sebagai koordinator tim multimedia HKBP Serang mengucapkan selamat Hari Natal dan Tahun Baru buat kita sekalian. Dan mohon maaf jika ada segala kekurangan dalam penayangan kami di setiap live streaming. Dan marilah kita saling mendukung untuk melakukan hal yang lebih baik lagi. Kami berharap dan kita berharap tahun 2022 kita sudah akan memasuki masa yang lebih baik dari tahun ini. Kita boleh melaksanakan perayaan Natal dengan penuh sukacita tanpa pembatasan. Atas nama pribadi dan keluarga dan seluruh majelis gereja kita HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 21 Banten, izinkanlah saya menyampaikan Selamat Hari Natal dan selamat Tahun Baru. Kiranya dalam tahun yang baru 2022 kita senantiasa dalam penyertaan Tuhan. Shalom, Horas. Nama Morsan. Jesus
Amin ni debatana sumurung sian saluhut roha, ima mangaramoti ate-ate muna dohot roha muna, marhite-hite Kristus Jesus. Amin martangiang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung, amanami na di banua gijang asi roham, topot mahami na pungudison, adora kupangakamian no parpadanan na badiay, lehumatod di parbadia tuganup hami, asa di tubuhan haporsyaon na mangolu di hami, asa pos si tuturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokop kami. Pargugoy mahami maswadahod diri nami, asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami, jala asa di tubuhan haporsyaon na mangului, say tahi tirohan nami asalam malungu kami tuban wagijang, asa say masihol hami, pay maimahon haroron ni Tuhan Yesus. Amen. Hita aka naong pinarhamaul ni debata, itasakap noaing mga top parpadanan na badiyay, di baheni tatibang majumolo manang nataw hita marul na badia, asa unang hona uhum manangises yan hitaw. Ay holan naudu roha, jala na manol soli rohana, ala ni pabahenan na nasoture, jala na manopoti dosana, jala na porsea di hasani dosa, na pinatupan ni Tuhan Yesus, ido na tao mangaton parpadanan na badiyay. Alayak ka na dohot marulaw na badia, unang be dioloy sibolis, unang be didak dati mardosa, tung padohamuma rohamuna siyani, tung kotapok kamuma hosom dohot lateni roha, alay paingot-ingot tamuma Tuhan Yesus Kristus, naung mate jala naung mula mangolu humokop pamu, asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiyai. Di baheni tatak kasih majolorohat tabe, jala alusi hamu masuk sukonon, jong ma hamu. Parjolo di parhatu turohamdo, halak pardosa hosian hatu tubum, dohot ala ni pangalosim di patik ni debata, molo di parhatu turoham dokma olo. Paduahon, namarsak doroham ala dosami, jala dipangi doroham naing maluahon waing siad dosam, molo songoni roham dokma olo. Patoluhon, di parhatu turoham do, nang roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon, panguluho pardosa, ibana nang mate doho mula manguluho mokopo mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatu turoham dokma olo. Paupaton. Olo doho mangkotapos siya roham late ni roha dohot hosom ni roha. Akup ni i. Olo doho mardingga dohot talak na mangarsahiho. Jala na olo doho manesa dosa ni dongammu. Songon na pinangido ni roham. Sesaon ni debata sude dosam. Molo songoni roham dokma olo. Atong tapaw bima rohata. Jala tatopoti masude dosata, ihutok kamu ma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa godang dohami, ay jot hulau si hami patikmu. Tamado hona uhum hami nuaing dohot sugot, molo balas sonomu tu hami hobar tu pabahenan nami i. Alay ala ni godang niasi dohot holong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Nang nilehomu humokop pami. Ala ni i ubahin na hum hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami. Say se sama sude dosa nami. Jalalehot tod di parbadia Tuhan. Asa margogo hami mangalo na sa dosa. Dohot mangulahon na hobar tulomo ni roham. Saliling di tanood do pehami. Amin. Atok kamuak ka na manopoti dosa muna. Jala na mauwas dia sinirohan ni debata. Say sahat mo tuhamu na hinaporsya muna.
mangasahon hata ni Tuhan Yesus dohudok Tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa saluhut dosamuna, marhite-hite gor ni Debata Ama, dohot anak, dohot tod di parbadia. Amen. Alia manami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarm, say Roma harajaum, say saut maloma ni roham di banotongon songon na di Banua Gijang. Lehom matuhami sadaron hangulwa siapari. Say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago, ay hodo na puna harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon, saliling nililing na. Amen. Hudul mahamu, marid di mahita, o Jesus naung sineak. Tangiho kamu matonan ni Tuhan Yesus laho padirihon perpadanan nabadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus dosa gusaku bormin nai, wujud tarjehe ibana didok mamauliate, dungi di parleho ma itu kasisian nahu madidok, jalo hamuma, jalapangam ma, dagikku doi nanileo Tuhan maten humokopamu. Bahin hamu asongoni bahe parning otam muna diau. Jaladung sunda sida mangan dibuat mapanginumani. Didok mamau liate, dungi didok matuna sida. Jalo hamu ma, sude hamu manginum siani. Ia panginumanon pada nai baru maon marhite-hite mudarhu. Nani usehon humokopamu, bahen hasesaan ni dosa. Say bahik kamu masongoni, bahen parningotam muna diau. Atong romahamu nungarade sude, ida jala day hamuma dengga basa ni debata romahamu tujolo niaturhon ni parhalado. Sono alito
sada hupuji holong ni roham los jongjong mahita saluhuna. Puji ma Tuhan debata ale to diku jalan asa rohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji ma Tuhan debata ale to diku jala unang tung halu pahod dengan nibasana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahi musudena. Ibana paluan hosam sian hamagoan. Jala dilehot tuho dengan bahasa doot asini roha. Para si roha jala perdingan bahasa do Tuhan debata. Lebat terimas jala para si roha godang. Dang dibahit tuhita na hobar tu dosata. Jala dang dibalosot tuhita na hobar tu haja hatota. Songon asini roha ni ama-ama tu ka anak konna do. Asini roha ni Tuhan debata. Diaka na makabiari ibana. Nungatakas di patuduhod debata holong ni roha na itu hita. Dinamate Kristus sumokopita uju pardosa do pehita. Atong dalam malua mahita nuang sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnai. Dibaheni. Say pujion ni pamangaku doho rohaku doho nasa papahenakku do. Tuhan debata. Olak nion rodi saleleng nilelengna. Amin. Ulak mahamu di bagasan. Dame. Jalo hamuma pasu-pasu ni debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakot Tuhan debata mo buhina tuho jala sima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debata mo buhina tuho. Jala di pasarhon madamena tutodim. Horas madihita saluhutna nian au soalani pandemi iko sir-sir do hita masih jalangan alai boras madihadak kadangan horas ma nakpe dang masih jalangan Matuto.
Shalom, Bapak Ibu, saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Izinkan saya, Pendeta Beni Bonania Eksiagian, Pendeta HKBP Resort Serang, Distrik 21 Banten. Salam, Horas, salam sejahtera bagi kita sekalian. Puji syukur kepada Tuhan karena kasih dan anugerahnya yang senantiasa menyertai kita melewati masa-masa pandemi dalam 2 tahun ini dan dalam tahun 2021 ini. Kita masih berada di masa pandemi, oleh sebab itu perayaan Natal yang kita laksanakan di gereja masih sangat terbatas sesuai dengan anjuran dari pemerintah kita. Tetapi saya mengajak saudara-saudara sekalian untuk tetap bersuka cita. Yang tidak boleh hadir dalam ibadah perayaan Natal di gereja kita. Gereja kita melayani perayaan Natal melalui live streaming. Ikutilah setiap ibadah perayaan Natal di channel YouTube kita HKBP Serang. Shalom. Jemaat yang dikasihi Tuhan, saya sebagai koordinator tim multimedia HKBP Serang mengucapkan selamat Hari Natal dan Tahun Baru buat kita sekalian. Dan mohon maaf jika ada segala kekurangan dalam penayangan kami di setiap live streaming. Dan marilah kita saling mendukung untuk melakukan hal yang lebih baik lagi. Kami berharap dan kita berharap tahun 2022 kita sudah akan memasuki masa yang lebih baik dari tahun ini. Kita boleh melaksanakan perayaan Natal dengan penuh sukacita tanpa pembatasan. Atas nama pribadi dan keluarga dan seluruh majelis gereja kita HKBP Serang, Resort Serang, Distrik 21 Banten, izinkanlah saya menyampaikan Selamat Hari Natal dan selamat Tahun Baru. Kiranya dalam tahun yang baru 2022 kita senantiasa dalam penyertaan Tuhan. Shalom, Horas.